sent him to Hosea, son of Beeri, during the reigns of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah, and during the reign of Jeroboam, son of Joash, king of Israel. When the Lord began to speak through Hosea, the Lord said to him, "Go marry a promiscuous woman and have children with her, for like an adulterous wife, this land is guilty of unfaithfulness to the Lord." So he married Gomer, daughter of Diblaim, and she conceived and bore him a son. Then the Lord said to Hosea, "Call him Jezreel, because I will soon punish the house of Jehu for the massacre at Jezreel, and I will put an end to the kingdom of Israel. In that day I will break Israel's bow in the valley of Jezreel." Gomer conceived again and gave birth to a daughter. Then the Lord said to Hosea, "Call her Lo Ruhamah, which means not loved, for I will no longer show love to Israel, that I should at all forgive them. Yet I will show love to Judah, and I will save them, not by bow, sword, or battle, or by horses and horsemen, but I, the Lord their God, will save them." After she had weaned Lo Ruhamah, Gomer had another son. Then the Lord said, "Call him Lo Ammi, which means not my people. For you are not my people, and I am not your God. Yet the Israelites will be like the sand on the seashore, which cannot be measured or counted. In the place where it was said to them, 'You are not my people,' they will be called children of the living God. The people of Judah and the people of Israel will come together. They will appoint one leader and will come up out of the land, for great will be the name of Jezreel." This is the word of the Lord. Let me read the holy word for all of us. That is from the Proverbs chapter 16, verse 3. "Commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans." Ena koi kena ase, ami khan ki ki kurise koile bi, ami khan sob Isor ke di kena, Isor ke submit kuri kena kam kuri kena jaise koile toh, ami khan success kuribo paribo ase. Thank you, Chairlady, for the time. And bishi khushi ase, Yimkhiung community khan ke bi aji eneka time dia karne. Aru moi bi, I'm so blessed, you know, I'm so blessed to heard this from the Sister Helu life testimony. Moi hodai ami etu koi thake sob jaga te ami khan laga Eastern manu khan ke kot kot te thakile bi, kiman biya manu hoile bi, ki laga kam kurile bi, nijor laga community ke toh jani jana keep in touch thake. Nijor laga manu toh nijor laga manu he ase. Moi hodai etu koi, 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 koi kena etia tak enekai jai ase. Etu nisna, aji bi ami khan laga Sister Helu para eneka eman bhal para koi kena ahise, bishi khushi ase, tai ke bi ekdam thanks. Aru aji eneka laga din bhal te moi ke eneka remarks karne eneka ani kena thaka karne bishi khushi. Etia prarthana bi kuribo aru ekta duita bi moi kotha kuribole mon ase. Etu tu etia number one te Chang community khan ke bi bishi khushi paise. Ami khan etia toh aste aste pra eneka church ke mota kuri kena ami khan laga etu Eastern Nagaland Christian Fellowship ke ekjon ekjon pra contribute kuri kena ami khan etia toh ekdam, etia toh ekdam bhal pra jai ase de. Etia toh ami khan laga sob pra jani bole karne ami khan laga church bi etia toh yate Karnataka. Hallelujah, hallelujah. Suni la maksha ro shwa musu. King yung sing king yung a zem mu chiwa king yang mu nyim kya she. Nse ro kya she bu. Nyim king kya she bu kya. King yung kya she ya shi. Namo shi bu sida bu bu ka ta la bu namo shi. Nyim kyo kya she bu. Nyim be bu la bu ya la bu. Bu kya she bu bu la shi. Kya she bu bu na. Pamna lang king kya bu kya she. Ari kya she bu la king na da. Ha she bu bu she ho na bu la. Nini kya kya ko nini kilo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisu apni la dhanyabad di ase Isor. Yate Isor aji ta bhal din bhal samay te yate kiman apni la bacha khan ahina ase Isor. Etu moikhan laga takat para nohoi Isor lebi. Apni la morom moikhan logote thaka nimiti. Apni la shakti takat di kena moikhan la jiban bhal rakhi di kena yate punchai dise Isor. Aru aji laga din ki moi ki etu laga punchai dia tu. Isor etu tu apni logote wapas bisan aha laga pele Isor apni la moi ki la para aha la ase Isor. Dhanyabad di ase Isor, aru etia moi short pa moi ki share kurina jabole ase Isor. Yate kiman apni la believers khan kiman ase. Tahan la mon khuli dibi aru tahan la dimag khuli dibi Isor. Isor aru yate moi ba ki koi thaka homoi te Isor. Ki kobole ase Isor, moi laga upor te bi apni ba. Moi laga mon aru moi laga mukh pa loi na sob apni la safa kuri dibi koina. Nazareth Jisu Krista laga naam te shakti takat aru ashirwad mani na prarthana kuri ase. Amen. Praise God. Moi aji testimony moi la life testimony kobole ase. Moi la kiba kibi program kibi dina ase na. Moi dinji choki na atu na to koina na. Etu koise ki etu luk napa age ba hoshar thakibi kola ase etu na. Intro kotha likhi na thakibo. Moi dinji choki na atu na to. Etu la topic te moi kobole mon thaki ase. Moi la life experience moi kobole mon thaki ase. Hosa moi short pa kobole ase. Kunuba tu moi la channel te sana thakibo. Tai tu moi la life testimony YouTube te already share kurina ase. Hoile bi moi aji aru bi moi kobole mon thaka tu. Aji la din, etu la din te moi, aji la etu tu. Kitia moi bi Nagaland te jana hoile bi. Moi la testimony tu kitia kobo kona rukhi thaka age te. Na moi la thaka laga jaga na puncha age te. Yate apni khan age te khara kuribole para. Expect kuri thaka la toh aji etu punchai jani dhanyabad di ase aru bishi khushi pa ase de. Moi bishi excited para rukhi thakishe. Kile mane moi experience wala toh apni khan ke bi moi kobole mon thakishe na. To moi aji kobole mon thaka toh. Moi short pa moi time bishi na lobo, moi short pa kobo mon thaki ase. Isor wa ek bar bishi biya ba tan tani shole tani she ba to etu to moi ki heaven hoise de Bangalore te aina na. Ki hoise koile to moi Nagaland te thaka time te moi bhal ase, moi faithful person ase kola nohoi. Hoile bi moi olop samay te moi Nagaland te thaka time te Nagamese Baptist Church Association te moi Children Care Committee laga moi tate executive members te bi moi banaise. Aru moi Sunday school teacher bi moi 5 years ena kurina moi. Aru youth laga te bi moi bishi active thake na, moi bishi Isor phale ena kurina thakishe hoile bi temptation tu ekta side te friends khan ba Bangalore khan te dise. Ekta side te kunuba church manu khan ba moi ke chuti bi dibole mon nai na. Tahan bhuk pyas lagi na thaka time te moi tu kina kuribo, ekta side jabo na ekta side jabo, ekta side te moi la friends khan ba temptation di ase ki aru Isor tai apni Isor la kam bi kuri thakishe hoile toh manu la age te kina jabo. Nagaland te toh income laga bi bishi, salary hoile bi komti thake. Apni kina kuribo, ena jabi. Ahibi ena kurina moi la friends khan bi bishi pressure di. Aru moi la family khan bi kun bi mon jor na moi ke bahar jai dibole. Hoile bi moi toh aru dunia la manu ase, dunia la ichha te moi accept kuri loise. Ek time toh moi toh kina kuribo na, Isor la kam kuribo na, ekta Isor la kam bi charibole mon thaka nai. Ekta side te moi la friends khan ke saishe koile, tahan la utha laga dikhishe koile, mangso laga dunia te, mangso laga te bi moi ichha hoi jai na, accept hoi jai. Mangso phale bhabi saishe koile, moi toh bahar te jai jabo na, kina bhabi jai. Ena na samay te, moi na aha age te moi ekbar moi ekta prayer center te jaise. Jaise te, apni tate jai kena bahar te jai na, poisa phale wa toh bishi dukh toh nahobo, apni ke aram thakibo hoile bi bishi biya apni wa. Apni la life ekbar khotom hoise koile hobo. Aro Isor wa morom thakise apni bachibo pare, apni la etu option di ase de hoise. Aro apni yate Isor la kam bi kuri thakise koile, olop din apni dukh pabo hoile bi apni aram pabo hoise. Hoile bi moi Isor laga ichha di, Isor laga rasta di moi jana nai do. Moi etu sare, etu accept kura nai do. Etu toh chari kena moi mangso phale etu hi uthai kena moi yate Bangalore te ahise. Aha samay te moi ki hoise koile, aha piche te moi achanak pa, moi achanak pa hosa pa bi olop olop moi ki sas kobole bi dukh pai, aro khara kobole bi napari. Ena hoina moi olop dukh pai thakise koile toh moi painkiller khabo kam jabo. Moi khan bahar te kam kura manu khan jani thakibo kunuba toh. Ek din kam na jale bi salary kati. To moi tu etu salary tu katibo mon nai na, painkiller khabo jabo, jabo. November, December month te tu moi tu ekdum napara hoi jaise, ena ahina moi tu after Christmas, Christmas par hua piche tu moi tu ekdum khara bi bole napara hoise, senseless hoi jai ase moi nijor bi nijor. Manu moi la friends ahina moi ki kotha kole, apni etu tu moi la sapna te na hosa ase na, moi hoi jai na. Ena thakise aro moi side pa jabo koile bi aro moi khara hoile bi napare. Achanak pra bishi biya na moi bimar thori na thakise. Ena time moi apni khan ki kobole mon thaka tu, hoi, apni khan kunuba tu yate kam koile bi, moi nishina kam koile bi ena thakibo pare. Kunuba tu education nimite bi ena thakibo pare. Hoile bi, etu moi ekta moi ki hoise hoile bi, Isor pra ki hoile bi hobo de koa tu. Last time tu moi prayer center etu koa time te moi ki bhabi thakise. Moi aru etu bhabi thakise ki, hoi, moi ba ena koile bi, prarthana karna ena thakile bi, moi khan ba Isor ki pray kuri thakise koile etu hatai dibo, eko nai, mon dangor na thakise de. Hoile bi Isor pra koa tu hosa heaven hoi de, koina etu bi koi di ase apni khan ke. Aro moi adi moi la friends khan, aro moi la bhai bhoni khan, apni khan kiman ase moi apni khan kobole mon thaka tu. Kunuba tu education nimite bi hobi, aina thakibo pare, kam nimite ahibo thakile. Moi khan bahar te thaka manu khan nimite bishi important. Moi khan ama baba ki family important ase koi. Etu bi hoi de, hoile bi moi la experience hisab te apni khan ke moi encourage kuribo mon jai ase ki, bahar te thaka manu khan tu, kiman jun bahar te thaki ase, friends khan logote milibole etu bishi important ase de, koina moi etu accept kuri ase de. Kile mane aji tu moi tu mati hoi na thakibo para ase. Moi manu ke milibole para nai koile tu, moi manu ke dushman hoi na thakise koile tu, nohole moi la friends khan kim na mile na, moi la friends thaka nai koile aji tu moi tu moribo tu na. Moi tu operation January 1 di 2026 te bishi biya sa thakise. January 1 tu moi la birthday bi ase, aro etu plus January 1 tu sob manu Christmas church di. Etu time te moi tu hospital te admit ase. Ena thakise hoile bi, moi ki kina hospital loi jaise bi moi bi najane. Hoile bi moi la friends khan para loi jana hospital te ena ase. Operation kura time te bi moi la family khan toh last te phunsise toh. Hoile bi friends khan, moi khan para mili na thaka nimite, friends khan bhal thaka nimite, apni aro moi thaka bhal nimite, moi la life tu bachibo parise toh. Etu karne yate moi la bhai khan, bhoni khan kiman jun thaki ase. Bahar te thaka time te, nijor aji bhal ase koina nijor laga age te na disaribi de. Nijor bhal ase koina nijor laga age te hi khuda te na thakibi de. Bahar te thaka time te khuda te bi na thakibi, aro bishi manu ke bi attitude bi na thakibi na. Ekta humble te thakina, normal te thakina, sob manu ke milibole try kuribi. Kile mane moi la ama baba, apni la ama baba khan toh osor te nai. Hoile bi dukh ase kiba hua time te tu apni la family para bi apni la friends khan age pahunchi jabo. Etu karne moi khan bahar te thaka manu khan karne tu friends khan bishi important dibi koina moi apni khan ke etu koi di ase de. To moi apni khan ke etu koa nishina family, aro ekta moi kobole mon hoi, etu nohoi, etu koi, bahar te jana friends khan logote na mili kene, etu bi ase, hoile bi right way biya bi thake de na. Friends khan logot mili bole bi bhal biya sai kena milibo lage. Moi yate thaka time te, moi kitchen baja toh moi khan Nagaland manu khan bi moi la friends khan bishi ase, tai khan mili na moi la friends khan bishi friends manu khan bi thakise, nijor laga manu nishina hi, moi ki iman bhal tai khan para khel kurise de. Etu karne friends manu bi bahar te thaki ase, manu la jaga te thaki ase, moi khan ki hoise koile tai khan la help lage de. Moi khan toh tai khan la kotha kobole napare toh na. Yate toh, yate moi khan Bangalore te sai ase koile tai khan la kotha jana manu khan ke respect di toh. Etu karne yate thaka manu khan ke bi moi khan mili bole koshish kuribo lage. Tai khan para hi moi ke ena mili kena, moi ke iman bhal thaki na, moi ke matlab family nai toh ama baba la signature nahole eta operation case ase na paribo koise toh. Hoile bi moi la friends khan etu khan bless khan para signature kurise toh. Ena kuri na, tai khan para hi iman responsible, big responsible toh ajikali koi bi naloi de. Hoile bi ena kuri na moi la jat bacha aji Isor ke dhanyabad di ase etu karne. Apni khan ke moi kobole mon thaka toh moi bishi lamba bi nakobo. Hoile bi apni khan bahar te thaka time te friends khan hobi, Naga manu hobi, kun bi hobi, bhal biya toh sai na rakhibi, aro mili na koshish kuribi de, moi etu koi di ase toh. Afternoon, everyone. Good afternoon. Firstly, respected our leader today. Most respected one, hodai respect kuri thaka, ami khan la pastor, church elders, church workers, bishwasi manu khan, ama baba, wife, bhai bhoni, sathi sathini khan, kiman jun aji ami khan Yimkhiung community khan pra etu service lua time te kiman jun pra encourage kurina ahishe, and then ami khan osor te samne te respect dina uthi ase. I also want to thank our Yimkhiung community, moi ke trust kurina aji Isor la kotha kobole moi ke time dia karne, moi la leaders khan ke bi bishi dhanyabad de koina uthi na koi ase. Aro same sia, aji moikhan la scripture portion toh bishi lamba ase, hoile bi moikhan la scripture reader pra bishi bhal pra kuri dia karne, apni ke bi bishi dhanyabad di ase. Moi prarthana kuri ase. Own life na ena koina ase ki, tui la life tu, tui la life la director toh, owner toh tui ase ena koina ase. So you know that you are faithful or tui jane, tui faithful ase na nai? Sometimes we are not faithful to our parents since we stay far from our home. Ama baba khan pra moikhan ki nohoi. Sometimes we lie to our parents. We are not faithful to our parents. Sometimes we are also not faithful to our own professions. We are, moikhan nijor la profession te bi faithful lage. Moikhan la kam kura te hobi, in our workplace, in our studies, in our educations and all this. Sometimes we are not faithful to our boyfriend and girlfriend. Na, ajikali la dunia te toh kina kobo, side chicks kobo na, right chicks kobo na, left chicks kobo, we are not faithful even with our partners. Sometimes we are not even faithful with our husband and wife. And sometimes we are not even faithful in our church. As a human being, moi buji ase, moikhan etu la area te moikhan ki kore. We fail in this world because of our unfaithful behavior, because of our unfaithful life. Moikhan la relationship toh broken hoi jai. Trust toh compromise hoi jai. We often put success, we often put money, we often put our personal desire above from God. Isor ke bi dangor wala toh, we often put our success, we often put our money, and we often put our personal desire. So, utu which lead us to be a spiritual distance from God. Etu karne moikhan la most priority toh Isor nohoi na, moikhan la most priority toh moikhan success rakha karne, moikhan la first priority toh moikhan poisa rakha karne, moikhan la first priority toh moikhan personal desire rakha karne, moikhan Isor logote bi distance hoi na ase. Hosea chapter 1, verse 1 to 11 is a direct reminder for all of us.